Jamtoli kempottún ede New York or mazé aiccón de, New York University r mazé fonná foribólla hoiyóre, resettlement loiyóre no, student visa loiyóre, añára Rohingyar history r mazé cúde endilla uggwá fuain naki tañí aiccí endilla goríyore, student visa loiyóre, Rohingyar card loiyóre, endilla New York University r mazé, New York University r mazé yián ekkán world ranking university, endilla ekkán university r mazé foribólla hoiyóre, ede aiccón de August 2024. Toi mani e bosór August aile, samne August diba, eri mazé ede aiccé de 2 bosór óibo de. Ehón añí ede foribólla accílam de New York University r mazé uggwá undergraduate program, zibá niki óilde International Affairs. Ibá óilde uggwá 4 bosóri program. Toi onora bout kiyó dekí táibo, añár graduation goto May mazé fúrai giyói. Te ehón 4 bosóri program aijjó 2 bosór din fura fúrai giyói honto. Fúrai giyói honto hoilé bec bec goijjóm de. Alhamdulillah. Añára Rohingyar ki hoó, but ziyán asé, but yián beci dure giyói, but yián tani lom no faiyum de tolla buli ore duñri fora hoto, duñri ore goijjóm de, hára gorí felaiyum de. Ar kessú ki goijjóm hoilé credit transfer goijjóm, Bangladecor kessú credit transfer goijjóm, yar bade bec bec gorí goijjóm, bec bec gorí gorí bade Allah dile, 2 bosór age to 4 bosóri program gorí felaiyum. Te ehón moksod yián loiyóre Amerikar mazé aiccí, moksod yián fúrai giyói. Fonná foribólla aiccí, fonná fora fúrai giyói. Ehón óilde fonná de tuáñra fora fúrai giyói, ehón fonná kiyólla foijjó ekkán moksod asé abar. Fonná de duruma foijjóm de no, fonná forar ekkán moksod asé. Fonná forar moksod ziyán asé, yiánor mazé lamibolla buli óriya. Yar age zedún dekíyo, Facebook ot video dekíyo, iben ekkolor mazé hotá hoiyé dekíyo, ín beggín óilde fonná forar fúañti fúañti part time goijjóm de ín. Ín full time no, ín óilde part time. Full time goillé samne incállah onorar hañsé aiccóm de óilde yián. Ek nombor óilde ede accíl de New York or bar kúle no neli, honikka no zai, te añára Rohingya ede Chicago t asé de fúinni, etolla fore cúttu Chicago r ikká aiccóm, baade hoódde Milwaukee r ikká Rohingya uggwá de community asé, er ikká de aiccóm. Fore cúru ehónor moksod óilde onorar loi ekká gorí dahá gorá. Onorar loi hotá hoi fara. Onora ede asó de yián, onorar halot hondilla asé sina, ar hono moksod nai. Ar añí endilla, fottí endilla hono uggwá zagar mazé zai, añára Rohingya ókkol dekíle montor, no sini de bout táke, no sini de bout tákileyó, añí stranger hísabe no loi. Wherever I see any Rohingya, I see them as my family. I see them as people who survived genocide. I see them as people who escaped the violence from the military government. Zeéñtte añí endilla Rohingya manúic ókkol dekí, eéñtte ondilla uggwá manúic buli óre mone gorí, ze manúiccúa niki duniyair mazé fottí ekkán cizoré hárai felaiyé, ze manúiccúa niki duniyair mazé nizor gór bari óite, nizor egna guccí óite, fottí ekkán cizoré hárai felaiyé, hárai baade yó nizor izzot ziyán asé, izzot yián loi compromise no goré. Izzotor dóri boi táke de endilla manúic añárar Rohingya hoó de zati ba. Ar añárar manúicor desa mazé dekí de, mazé endilla ekkán ciz añí mone gorí de ki hoilé, añárar Rohingya zat hoó de iba endilla zulum háiye, endilla zulum háiye, ze zulum niki duniyair mazé majority ókkol maincé zulum inore even imagine o gorí no faribo. Majority of the people in this planet cannot even imagine what Rohingya have gone through. Endilla uggwá zati. Toi hísabe añí manúic dekíle stranger buli mone no gorí, añár family hísabe mone gorí, karon añí ei genocide háiyore aiccí de Bormattún. Añár family hísabe mone gorí. Mashallah. Te ehón adiya endilla onorar dekíyore, onora endilla united asó de yián dekíyore ede beci kúci lage ar gorí. Toi ehón añárare ze zulum ín goijjé, Borma sorkare añárare ze zulum ín goijjé, yián añárar bodda problem no. Añárar bodda problem añárar bútor. Te ehón Bormar mazé ki goijjé, yián solve goríbar age añárar bútoror problem solve gora foribó age añárattún. Te ehón óilde hono ekkán problem añára yián zodi ki identify gorí faijjí de óile problem yián solve goríbo, there are multiple ways we can choose. Ehón añárar ede Rohingya leaders ókkol asé, Rohingya activist ókkol asé, ar añárar Rohingya bái enekka mal asé bútore, for example, ín beggúne nizor nizor ideology loiyóre, nizor nizor ekkán world views loiyóre, hone honnán achieve gorí faribó hoó de, e torika íba mori zar. Ehón añárar Rohingya leader ókkole añárar Rohingya community lla ham gorédde.